Tengok dah. Please, tangkap curang. Wah, sekukur hasil apa ini? Pokot. Dah cuci kan? Nanti bah. Wow, nasi. Ya kah? Nganu, apa yang masak ini? Nganu aja. Okey. Boleh ke? Bisa. Nah, ayo ya. Oh, itu kayu dia. Ini panjang. Wah. Pak, kasih buat saya gigiu, Pak. Cih. Tahun kau di gigiu. Isi dulu, bah. Gigiu cantik, cantik mau buat. Ayo. Aduh. Aku anda pasir. Nah. Sana, bebe. Abel. Mamagiu pa nambutag. Ini makanan tradisi. Tradisi. Dulu-dulu punya makanan. Nama dia kalau Aduh, kepala kamu nda nampak. Nama dia kalau bahasa Dusun nambutog. Nambutog. Apa campur tu, Pak? Campur dia. Bah, bah, bah. Sendok. Itu. Ubi kayu sama keladi. Kalau bahasa Dusun, pondok sama guol. Pondok atau runti. Ande? Tampasuk. Kalau bahasa Sonsogon, tampasuk. Tampasuk. Asadap ti nambutog, alanu. Basah. Sedap. Ngaran napa ti dia panutud ti nga gigiu. Inda tahu apa nama kalau Melayu. Hai tambalut ngawit toinsanai, osonong kopisalowod kaimbagu, jumpa lagi untuk kamu semua. Jadi video kali ini jumpa lagi. Ye, hari ini saya di sini ladang mama saya. Jadi video kali ini saya mau kasih tunjuk kamu satu lagi makanan ataupun sayur, itu sobul kacang. Siapa tahu sobul kacang di sini? Dia sejenis tauge, macam tauge tapi dia kacang. Macam mana mau cakap apa? Kiranya tauge kacang lah begitu. Tauge kepada kacang. Okey, sobul kacang kalau bahasa Dusun. Jadi, jom kita cari hari ini dan saya mau kasih tunjuk kamu cara saya masak ini sobul kacang ataupun tauge kacang. Okey? Okey, ini cara dia. Nah, jumpa sudah. Cuba tengok. Wow. Jadi tambalut ngawi, kalau kamu nampak video saya sebelum ini, ini bekas di sini tu bekas yang kena tanam kacang dan sudah siap kami cabut kacang hari tu. Jadi dia ada tumbuh-tumbuh ni yang seperti ini. Ni yang tidak kena cabut, tercabut hari tu. Jadi dia akan tumbuh seperti ini. Dan inilah yang kita akan cari dan kita buat sayur, okey? Di kapur di batu giai. Tidong pernah terlampau. Ana muli. Muli. Wow. Tadi sikit sudah. Linopo. Apa? Si Del takut kena tinggal mai anu. Mari balik. Bye-bye. Bye. Bye-bye, Nak. Balik sudah kami. Jumpa di rumah. Okey, tambalut ngawi tensanai. Jadi inilah lauk makan malam kami hari ini, tauge kacang tanah. Jadi macam mana? Simple-simple saja. Saya masak, saya campur dengan sardin saja, masakan ala rumahan. Jadi itu saja video saya untuk hari ini. Jumpa di next video akan datang. Bye-bye.